Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih rahimahullahu ta'ala. Patè'è jârèya, Hit. Lè ta' loko nyemo-nyemo lolo. Mik jârèya patè'è sè jârèya. Arè ta' nyaman rèya. Sami'tu ngèdhing kaulâ, abi dâ' ka aba kaulâ, dâ' ka bapa' kaulâ. Yaqulu adhâbu pasèra abi. Adhâbu dâ' ka lafat ruwiya ècarèta'aghi an Rasulillahi, dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu, ponapa saongghuna Rasulullah, qala, panèka adhâbu pasèra Rasulullah. Dhâbuna Rasulullah, "Ma min yaumin," tadâ' dâri sèttong arè. Artèna, di dalam satu hari itu pasti begitu. Illa, kecuali, wa yanzilu, bân toron, minas sama'i, dâri langngè', khamsun, pasèra lèma', minal malaikati, sabâgiyân dâri malaèkat. Tiap hari itu malaikat turun dari langit ke tempat-tempat yang sudah dipastikan. Ada lima malaikat dan tentunya lima tempat yang didatangi oleh malaikat tersebut tiap hari. Ta' pernah lopot. Ta' toman ta' toron. Istiqomah, jhâ' rèng malaèkat, bânnè manossa. Mon manossa, bâdâ ta' istiqomahna. Mon malaèkat tettep, ta' nyèr-manyèr, yâ. Pagghun. Ahaduhum, dhi' embiyan mon kaf, ghânèka obâ ka ha. Sè bhender ghânèka ha, bânnè kaf. Karena bukan mukhatab. Ghaib. Roju'na abâli ka malaèkat. Ahaduhum, dhinèng sala sèttongnga malaèkat. Bi Makkata, panèka toron è Mekkah. Bân arè è Mekkah kassa' toron malaèkat. Mangkana embiyan ompamana bâ' bilâ èparèng dâpa' Mekkah. Mon embiyan atawaf, ada orang yang aneh di dekat embiyan, otabâ embiyan bermakmum berjamaah di dalam masjid, di Masjidil Haram, bâdâ sè aneh, embiyan ta' toman nganalè'èn, jangan dulu berkomentar. Terkadang itu malaikat yang ada di dekat kita. Kadhâng bâdâ, cah, orèng ta' bisa jhâlân. Ajhâlân aghârsot. Sobung sokona. Aghârsot terros. Orèng rèya. Jhâ' ma' la anu sokona, jhâ' berkomentar seperti itu. Itu terkadang malaikat yang ada di dekat kita dan diperlihatkan oleh Allah, "Kamu kok kalah dengan orang yang tidak sempurna? Kamu sempurna, kakinya kamu lengkap." Kadhâng bân katèdunganna, cah, èghibâ. Bân katèdunganna èghibâ, bâdâ sè nyothok, majâr ka orèng. Nèka menunjukkan ke kita, ibadah itu di atas segala-galanya. Bânnè polana pas sakè' ta' ibadah, bânnè polana sakè' pas ta' ngajhi kètab. Jhâ' ka hajâ, kè. Bilâ barokana laèn. Kaulâ serrèng ngoca' ka embiyan, mon dhunnya bisa èsarè, Kèng mon barokah malarat sarèna. Salembar, salembar, salembar. Kita tidak tahu lembaran mana yang membawa barokah pada kehidupan kita. Kitab-kitab yang kita kaji, kita tidak tahu lembaran-lembaran yang mana sè nyambi barokah ka kaulâ bân sampèyan. Sèttong malaèkat èpatoron è, ta' nyaot la. Sèttong malaèkat èpatoron è Makkah. Watsani bân dhinèng sè nomer duwâ', bil Madinati panèka è Madinah. Bâdâ lèma' malaèkat toron è lèma' tempat. Yang nomor dua itu adalah malaikat yang diturunkan di Madinah tiap hari. Bhânar ya. Tidak semua tempat loh ya, sènga'. Tidak semua tempat dituruni malaikat. Kaulâ mangkèn biarkan orang yang mau berkomentar bagaimana. Yang penting ilmu ini saya sampaikan, saya niatannya li'ila'i kalimatillah. Makè bâdâ rèng ngoca'è kaulâ ca'an binè', ca'an mowa nèka aurat bân samacemma. Arebbhân kaulâ sèttong. Bhender mowa kaulâ aurat, tapè harebbhânna kaulâ sèttong. Mandhâr bânnya'a manfaatta tèmbhâng barokah, tèmbhâng mudharatta. Mudah-mudahan lebih banyak manfaatnya ketimbang mudaratnya. Aurat yang haram itu adalah aurat yang diumbar. Suara yang haram adalah suara yang mendayu-dayu, itu yang haram. Nèka èlmo nèka wajib kita ketahui. Agar supaya kenapa? Agar supaya kita itu berhati-hati di tempat-tempat yang di mana tempat tersebut banyak malaikat yang diturunkan oleh Allah tiap hari. Dua. Wassalisu bân dhinèng sè nomer tello', bi Baitil Maqdisi. Nèka bâdâ bâ' duwâ', embiyan mon bâ' sèttong tambahin, berri'in beddhâ è adâ'na polè, berri' titik sèttong. Bi Baitil Maqdisi, panèka è Baitul Maqdis. Baitul Maqdis itu adalah sekarang dibangun masjid, di mana di tempat tersebut adalah tempat lahirnya Nabi Isa alaihis salam. Mon ca'an orèng di luar Islam nèka nyamana Betlehem. Kandhâng, ya. Nabi Isa kan lahir è kandhâng. Betlehem, mon ca'an bahasa Arab apa? Baitul Lahmi, bengkona daging. Kèng mon ca'an rèng luar, Betlehem. Nèka Baitul Maqdis. Mekah, Madinah, Baitul Maqdis. Dan tiga masjid ini adalah masjid yang termulia yang ada di muka bumi ini. Ènga'è. Tello' masjid nèka adalah tempat termolja. Masjid termolja. Mekah, Madinah, Baitul Maqdis. Ma' termolja, Nyai, karena Baitul Maqdis itu awalnya kiblat kita. Tapè pas èpakon mamengo bân Ghustè Allah, Kanjeng Nabi teppa'na solat èpamengo, èpangadhep ka Masjidil Haram. "Fawalli wajhaka syatral masjidil." Bâdâ ayat, bukan hanya sekedar cerita. Nèka kiblatta dhimèn lambâ' kiblatta ka Baitul Maqdis. Tapè embiyan mangkèn terkenal mon neng Al-Qur'an, ca. Nèka neng è surat Al-Isra. "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil," nèka. Paham pon, ghi? Terkenal dengan Masjid Al-Aqsa. Tapè bâdâ polè sè adhâbuwâghi Baitul Maqdis, bâdâ sè adhâbuwâghi polè Baitul Lahmi. Warrabi'u, bân dhinèng sè nomer empa', bimaqabiril muslimina, panèka è kobhurrâ, è bânnya'-bânnya' kobhurrâ, bânnya'-bânnya' orèng Islam. Dhâddhi bân arè neng seberang jalan, è adâ'na roma ghulâ, bân arè malaèkat toron. Bân arè. "Ma min yaumin," dhâbuna Kanjeng Nabi, nèka bânnè ca'na ghulâ, lho. Nèka hadis nèka, jâ. Ini hadis. Kitabnya Tanbihul Ghafilin. Hadisnya sahih. Dhâddhi kobhurân-kobhurân bân arè malaèkat toron. È adâ'na roma ghulâ, teppa' è adâ'na roma ghulâ, la sakennengngan kobhurân. Tamanglo ummi ghulâ lambâ' adhâbu, ummi ghulâ nèka ghi' bâdâ lambâ'. Ghulâ ghi' kelas 2 SD, Ca'. Roma nèka pon bâdâ. Roma ghulâ nèka. Ghulâ kelas 2 SD. Kelas 2 SD ghulâ taon bârâmpa ghi? Jâ' ghulâ lolos SD 91. Èkorangè 5. 91 èkorangè 5, bârâmpa? 80? 86. Iyâ, taon 86 ghulâ pon andi' roma nèka. Ummi pon abângon roma nèka. Ghulâ ghi' SD. SD ghulâ ghi'. Ah, tapè ghun coma, napa nyamana ghi, pondasi la. Ghulâ mondhuk, buru abângon, èbângon roma sanèka. Ta' dâpa' sataon ghulâ mondhuk, ghulâ palèmanan, bâdâ palèmanan kassa', ghulâ ongghu neng ghânèka bân ummi ghulâ. Ummi ghulâ ghi' bâdâ. Taon 94 waktu itu. 94, ongghu ummi ghulâ bâ'na nyaman bâ' bilâ yâ neng è dinna'. Apa-napa, Mi? Iyâ, mengkona bâ'na bâ' bilâ mon malem Jum'at rammè, rammè tamoy. Mas ka'dinto, Mi, arèya yâ adâ'ân. Ta' la dâteng kabbhi ka bâ'na rèng kampong Fatihah ka bâ'na. Ghi' kobhurân. Kobhurrâ orèng Islam, sènga'. Kobhurrâ orèng Islam tiap hari dituruni malaikat. Èpatoron bân Allah neng è kobhurân-kobhurân ghânèka. Wal khamisu, bân dhinèng sè nomer lèma', bi aswaqil muslimina, panèka è bânnya'-bânnya' pasar, bânnya'-bânnya' orèng Islam. Sar-pasar, Dâkodung, Sar Rambi, Sar Koju', Sar Bâdiyân, Sar Tanjung. Pokok bân pasar, bân pasar ètoronè malaèkat. Bân arè. Nah, mangkèn keteranganna. Fa ammal ladzi, maka anapon dhinèng kang, yakni malaèkat. Yanzilu, sè toron pasèra alladzi bi Makkata, è Makkah. Malaèkat sè toron è Makkah. Fayunadi, maka panèka ngolok pasèra alladzi, ngolok dâ' ka lafat ala, enga'-enga'. Nèka dhâbuna malaèkat sè toron è Makkah. Ala, enga'-enga'. Man pasèra orèng taroka sè adhinggâl pasèra man faraidallahi ta'ala, dâ' ka bânnya'-bânnya' fardhuna Allah Ta'ala, artèna parkara-parkara sè ampon èwâjibhaghi, pas èdhinggâl, ta' èlakonè, faqad kharaja, maka ongghu-ongghu kalowar pasèra man min rahmatillahi ta'ala, dâri rahmatta Allah Ta'ala. Mangkana kaulâ kan serrèng ngoca', pamorsallè odi'na sampèyan. Morsal samorsal-morsal, bejjat sabejjat-bejjat, jhâ' sampè' dina bhâjâng. Jhâ' sampè' dina apasa bulân Ramadan. Karena ketika kita sudah tidak melaksanakan perintah Allah dengan fardu yang sudah ditetapkan, maka kita keluar dari rahmatnya Allah. Mangkana kaulâ serrèng ngoca', mabrurra orèng hajji nèka, mabrurra orèng aumroh nèka, bânnè teppa'na ngalakonè hajji, bânnè teppa'na ngalakonè umroh, tapè palèmanna dâri hajji. Baru ketemu mabrur dan tidaknya. Bukan teppa'na ngalakonin, samarèna ngalakonè haji. Pagghun jhâ' ibadana, pagghun jhâ' nangèssa ka Allah, mon bâ'na adu'a, pagghun jhâ' wiridanna, pagghun jhâ' ibadana. Pagghun jhâ' bhâjângnga. Padâ bân na'-kana' mondhuk. Manfaat dan tidaknya itu bukan teppa'na mondhuk, tapè setelah mondhuk. Èangghuy jhâ' èlmona. Pagghun jhâ' berjamaahna. Pagghun jhâ' tèngkana. Bânnè teppa'na mondhuk. Mon teppa'na mondhuk mapan kabbhi rapi, sè binè' akodhung kabbhi, sè lakè' tawaddu' kabbhi. Bagus. Cara berpenampilan baik semua. Tapi ketika sudah keluar dari pesantren, ambu ta' mondhuk, baru ketemu manfaat dan tidaknya ilmu yang dicari di pondok. Dhâddhi, pokon dhâbuna malaèkat sè toron è Makkah, mon bâdâ orèng sè kalowar, sè ta' ngalakonin fardhu, ta' ngalakonin parèntana Allah, maka orèng ghânèka ampon kalowar dâri rahmatta Allah. Jhâ' ngarep rahmatta Allah, pon. Tong. Wa ammal ladzi, bân anapon dhinèng kang, yakni malaèkat. Yanzilu, sè toron pasèra alladzi bil Madinati, è kottha Madinah. Mangkèn malaèkat sè toron è Madinah. Fayunadi, maka panèka ngolok pasèra alladzi, ngolok dâ' ka lafat ala. Enga'-enga'. Asowara malaèkat nèka ènta' èkèdhing kaulâ bân embiyan, jhâ' sowarana nga' nèka, sè toron è Madinah. Ala, enga'-enga'. Man pasèra orèng taroka sè adhinggâl pasèra man. Sunanan Nabi, dâ' ka bânnya'-bânnya' sonnatta Kanjeng Nabi, lampana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapa sè adhinggâl lampana Kanjeng Nabi, faqad kharaja, maka ongghu-ongghu kalowar pasèra man min syafa'atihi, dâri partolonganna Kanjeng Nabi. Tandhâ noro' bân manot dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka sè palèng kita pegang saja, tidak usah sunnah-sunnah yang lain. Kor nèka bhâi lampana Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, dâremma karo hi, kèng lo. Nèka nga'-ngènga'è kaulâ. "Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa lam yarham shaghirana wa lam ya'rif li alimina haqqahu." Nèka hadis nè. Bânnè can korè. Bânnè tang ghulungan, mon bâdâ orèng sè ngodâ'ân ta' hormat ka sè towa'an. Sè towa'an ta' nèser ka sè ngodâ'ân. Santrè loppa ka ghuruna. Dâremma carana abhâktè ka ghuruna. Dâremma carana ngagungngaghi ka ghuruna loppa. Maka orèng rè bânnè tang ghulungan. Ta' osa ghân u-jhâu sunnat sè laèn. Ghân nèka bhâi. Oh, mangkèn embiyan mon la orèng pèkkèrra katotop dhunnya. Makè sè towa'an èlabân. Sè towa'an ka sè ngodâ'ân dâ' bellessa sakalè, dâ' nèserra sakalè atèna. Ah, polana nyama sè dâ' ngodâ'ân, la èket-teket malolo. Maka mon orèng ta' ngalakonè lampa-lampana Kanjeng Nabi, orèng ghânèka kalowar dâri syafa'at, dâri partolonganna Kanjeng Nabi. Syafaat itu adalah pertolongan. Su'alul khair minal ghair ilal ghair. Nèka syafaat. Tolès è attas, è attas kètab, ah. Malè tao ka syafaat. Malè ta' kuper mbiyan. Syafaat itu adalah su'alul, su'alu, sin, waw, beri hamzah è attassa. Beri alif, lam. Alif bân lam, bânnè lam alif, alif bân lam. Su'alul khair, permintaan baik, minal ghair, dari orang lain, ilal ghair, kaangghuy orang lain. Nèka syafaat. Su'alul khair minal ghair ilal ghair. Permintaan bhâghussa Kanjeng Nabi, dâri Kanjeng Nabi kaangghuy ommatta Kanjeng, kaangghuy ommatta Kanjeng. Mon bagi kaulâ cuaca nga' nèka nyaman, ta' osa ngangghuy AC. AC alami. Kèng bagi embiyan AC alami ini bisa bikin ngantok. Ira pas ngèddhâ mon ngajhi kètab. Nèka AC nè, oh, mon ngangghuy AC nè kaulâ bân embiyan kan ghi' nambu listrik, majâr. Nèka gratis dâri Allah nè. AC alami. Nyaman, cellep. Cellep, nyaman. Kèng pas bisa-bisa ngantok. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa ammal ladzi, bân anapon dhinèng kang. Arè birji' bân Ki Musonnif la. Ki Musonnif èko, Ki Musonnif. Apa èko cè' èko bân orèng? Bu nyaèna, anu, orang fasih, ya. Orang ngoca' Ki Musonnif. Arè bân Ki Musonnif la èbirji', la cè' jellas sè èdhâbuwâghi. Malaèkat sè toron lèma', malaèkat toron è lèma' kennengngan, apa bhâi sè èkalako bân apa bhâi sè èdhâbuwâghi. Arè la èbirji'. Wa ammal ladzi, bân anapon dhinèng kang, yakni malaèkat, yanzilu sè toron pasèra alladzi bi Baitil Maqdisi, è Baitul Maqdis. Fayunadi, maka panèka ngolok pasèra alladzi, ala, enga'-enga'. Man pasèra orèng iktasaba sè alako pasèra man. Akasab. Enta' to ka alako. Akasab nèka, enga' nèka, jhâ', anangghâlâ, alandu'ân, dhâddhi tokang, dhâddhi dhâghâng, abelli jhâi, ngaca' riki. Pas napa polè ghi? Ngarè', nèka kasab nyamana. Nèka lako. Mon bâdâ orèng alako, dhâbuna malaèkat, nyarè kasab, nyarè lako, malan dâ' ka arta, haraman sè haram, mon bâdâ orèng alako parkara haram, lam yaqbal, maka ta' narèma Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, sa'ira amalihi, dâ' ka sakarèna amalla man. Bhâjângnga ta' ètarèma, duhana ta' ètarèma, tahajjudda ta' ètarèma. Mangkana para orèng towa sè bâdâ è compo'na bâng-sèbâng, panjhennengngan sè ngaghungè ana' mondhuk, usahakan uang yang dikirimkan ke pondok, uang yang halal. Kalau uang yang haram, jhâ' manglo mon ana'na ta' manfaat èlmona. Èghibâ hajji, hajjina ta' ètarèma, èghibâ omroh, omrohna ta' ètarèma. Mon dâri parkara haram. Sènga' dâ, mon dâri parkara haram. Jelas ta' ètarèma. Lebbi-lebbi, embiyan ngakan parkara haram, maso' ka bâdân, dhâddhi dhâghing, selama dhâghing ghânèka ta' èlang dâri bâdân kaulâ bân sampèyan, maka bhâjâng kaulâ bân sampèyan ta' ètarèma bân Allah. Wa ammal ladzi, bân anapon dhinèng kang. Kena pon, Makkah, Madinah, Baitul Maqdis. Wa ammal ladzi, bân anapon dhinèng kang. Yanzilu, sè toron. Pasèra alladzi bimaqabiril muslimina, è kobhurânna, è bânnya'-bânnya' kobhurânna bânnya'-bânnya' orèng Islam. Fayunadi, maka panèka ngolok pasèra alladzi. Dhâbuna malaèkat sè toron è kobhurân, "Mon bâ'na terro abuktèyaghina, tohuwi kobhurân. Samalem jhâ' tèdung bâ'na nongguin. Ko' terro adântè'a malaèkat sè ngoca' ngarèya." Kèng mon ngèdhing bâ'na ka oca'an malaèkat, bâ'na tamanco' hebat. Bânnè ghun termaso', tamanco'. Mon ngèdhing. Dimma bâdâ manossa ngèdhing ka bântana malaèkat? Palèng sè abisi' ka bâ'na ro din-dâdin. Mon bâdâ manossa ngèdhing ka sowarana malaèkat, berarti orèng jiyâ nabbhi. Tapè satèya nabbhi la tadâ'. Terakhir nabbhi Kanjeng Nabi Muhammad. Adâ' carètana nabbhi marèna Nabi Muhammad tadâ'. Mon Muhammad bâdâ tang kompoy. Muhammad nyamana. Lah, maka mon bâ'na neng è kobhurân, terro ngèdhinga, ta' mungkin. Kèng èkabâlâ satèya bân Kè Musannif. Karna Kanjeng Nabi sè acarèta. Malaèkat sè toron è kobhurân arè pas ngoca' nga' rèya, "Ya ahlal maqabiri, he ahlina bânnya'-bânnya' kobhurân." Dhâbuna malaèkat, "He, ahlina rèng kobhur-kobhur kabbhi. Bimadza taghtabituna?" Bimadza, kalabân ponapa? Taghtabituna, senneng sampèyan kabbhi, bahagia. Ightabata nèka artèna bahagia. Bahagia nèka sennengnga atè sè tadâ' engghâna, nèka bahagia nyamana. Dhâddhi, bimadza taghtabituna, bimadza kalabân ponapa taghtabituna, senneng sampèyan kabbhi, bahagia sampèyan kabbhi. Intina malaèkat nè ngoca' nga' nèka, "Bâ'na senneng kalabân nyango apa ka kobhurân?" Nah, adâ' iyâ. Apa sè èkasennengngè bâ'na satèya neng kobhurân? "Wa ala madza," bân è ngatasè ponapa tandamuna kasta sampèyan kabbhi. Bân apa sè èkakasta bâ'na neng kobhurân satèya? Lambâ' bâ'na neng è dhunnya bâ'na alako apa sè kèra satèya èkakasta? Fayaquluna, maka mator pasar kabbhi ahlul maqabir. Nyaot, ca, mon rèng kobhurân ngèdhing ka dhâbuna malaèkat. Bân arè malaèkat nèka toron. Tiap hari, tidak ada yang pernah absen, ndak ada. Tiap hari. Kan mon terro katemmowanna bân malaèkat, entar ka kobhurân bân arè. Sambi ngoca', "Assalamualaikum ya ahlal, wa inna insyaallahu bikum lahiqun. Antum salafun wa nahnu tab'un." Bâ'na la kaadâ', matè kaadâ', engko' matè kèya. Iyâ, bahasa Madhurâna dâ' iyâ. Bâ'na la matè, engko' matè kèya. Matè kabbhi rèya. Bânnè ghun karo orèng kobhur sè matèya. Makèrè kabbhi sè din-raddin, sè dheng-ghedheng matè kabbhi. Matè kabbhi. Akhirnya nyaot. Orèng kobhur nyaot, cah, dâ' ka dhâbuna malaèkat. Dhâbuna orèng kobhur, "Nadamatuna, nadamatuna," dâlla bâdâ aliffa, dâ' empèyan mon tadâ' pasangèn. "Nadamatuna," dhinèng kakasta'an kaulâ sadhâjâ, ca'na rèng kobhur, èkabâlâ kaadâ' kakasta'anna, "Alama," panèka è ngatasè bhârâng, "fata," sè eppot ponapa emma. Sè prèi. Ta' èlakonè bân kaulâ neng è dhunnya, kasta kaulâ. Kaulâ ta' mondhuk lambâ', kasta makè neng kobhurân. Kaulâ ta' ngajhi kètab lambâ' tèdung, kasta neng è kobhurân. Kaulâ ta' nyarè èlmo lambâ' kaulâ ghi' masa odi', kaulâ kasta. Ngaponten. Enca'an bahasa Jhâbâna. Saporana, Na', ghi' embiyan patut berbangga bâdâ è pesantren nèka. Karna embiyan andi' sango kaangghuy ngadhep ka Allah bâ' bilâ è kobhurân. Napa? Èlmona sampèyan. Mangkè sakonè'. Mangkana pas ghuru èkoca' murabbir ruh. Mon rèng towa, murabbil badan. Rèng towa sè mèkkèr nafakona sampèyan, rèng towa sè mèkkèr dhunnyana sampèyan, mon ghuru mèkkèr akhèratta sampèyan. Sampèyan berbangga, wo, dâ' polana can apalan malolo bân arè pas molè, ijin saarè, tokar sabulân ya ta' bâli. Keddi' pèkkèrra. Apalan ya terabas la, sè penting la ngoca'. Parkara sala ta' apal ya ta' tao. Ajâ koro apalan. Ollè ta' apal ya karè ngoca', "Ta' apal kaulâ, Ustadzah." Ma' ta' apal, ta' ngapallaghi. Ma' ta' ngapallaghi, tèdung. Ma' tèdung, katondhu. Ma' katondhu, ya ngakan malolo, Ustadzah. Jangan takut. Kalian kalau takut dan tidak menjalankan apa yang sudah ada di depan kalian, justru kalian itu tidak gentle. Apa bhâi adhebbhi la. Bâ'na iyâ ghi, bilâ bâ'na lebbi sara, bilâ pa' masyarakat lebbi sara. Bâ'na neng masyarakat lebih parah daripada apa yang dialami di pondok. Segala ujian, macam ujian bân samacem, bâ'na pasti ngalamin. Apa bâ'na nyèngghâ? Jangan. Jhâ' nyèngghâ, adhebbhi. Mon ta' èadhebbhi, ta' marè. Ta' marè. Kaulâ sajjhâna nèka, wallahi wan nabi, bânnè kèng kabânnya'an pèssè. Abâ' mon pèssè, ka'emma orèng bânnya' pèssè, ca', sobung kèng jhâ' ngajhâ, bâ. Ella bân orèng tarèma nya' pèssèna polana lako abângon. Iyâ. Mon kaulâ nya' pèssèna, adhu, ta' kèra nganèka, ten. Iyâ, mon polana èaminin bhâi la, bân orèng koca'èn nya' pèssèna, amin. Kèng kodhu èadhebbhi bân kaulâ, harus berkorban saya. Nèka kaulâ sè cè' kastana, hal sè ta' èlakonè bân kaulâ neng è dhunnya. Min a'marina, dhâri bânnya'-bânnya' omor kaulâ sadhâjâ. Omor kaulâ terbuang sia-sia, kadhâng bânnya' sè ghun karo èlakonè omor kaulâ nèka sataon, kadhâng pon bâdâ sè abhâjâng, bâdâ sè ta'. Bân arèna kaulâ kadhâng ato'at, kadhâng pon ngalakonè dhusa. Dhâri omor-omor kaulâ nèka sè sia-sia nèka kaulâ sè kasta. Mangkana sènga' ayu, malè ta' kasta è kobhurân. Ah, saterrossa wa naghtabitu, bân senneng kaulâ, bahagia kaulâ. Senneng kaulâ, bahagia kaulâ, bi ahlil jama'ati, kalabân ahlina bânnya'-bânnya' jamaah. Kebahagiaanna kaulâ karena kaulâ senneng berjamaah neng è dhunnya. Enga' na'-kana' santrè nèka ghi. Santrè kan berjamaah subuh, berjamaah duhur, nyaot duhur, asar, maghrib, isya, duha. Nèka sè sangona embiyan, bâ' bilâ sè nyambi bahagia neng alam kubur. Anget dengngè dhidhâ bângoso'. Padâ ta' berjamaah. Pokoknya iku kowe dukane malolo polana ko ta' berjamaah. Bâ nèka sangona embiyan, na' nèka bânnè can kaulâ, keterangan è kitab. Mon embiyan senneng berjamaah, lako ongghâ berjamaah, maka ghânèka sè membahagiakan embiyan bâ' bilâ è alam kubur. Bânnè can ko'. Kaulâ bahagia kaulâ neng è alam kubur karena kaulâ ahlina orèng sè berjamaah, li qiraatihim, karena bâca'anna kabbhi ahlul jamaah. Bâca'anna kalam Allah Ta'ala, dâ' ka bânnya'-bânnya' dhâbuna Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bâdâ. Monna berjamaah bâdâ bâca'an Fatihah. Marè Fatihah sorat, Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Nèka kaulâ bahagia parèna nèka. Bân pas ta' sennengnga bâ'na berjamaah. Wa tadzakurihim, bân patang nyebbhut kabbhi ahlul jamaah. Bil ilmi, kalabân èlmo. Kaulâ neng è dhunnya senneng, polana kaulâ senneng, anu, serrèng ngèdingngaghi pangajiân, pangajiân kètab. Èlmo sè èpadâpa'. Bânnè sajân membuli. Torot mon ta' senneng jhâ' ngèdingngaghi. Bân mon ta' ngèdingngaghi pangajiân, ajiân kètab, embiyan ta' senneng, maka embiyan ta' kèra bahagia neng alam kubur. Pastè. Mon ta' parcajâ, jhâlân matè kadâ'. Bâdâ orèng ngajhi kètab, èca'-koca'è. Soro ngajhi dhibi', ta' tao. Nèka Nèka, Ca. Lha, embiyan ngajhi kètab toju' ka'dinto nè bâ' bilâ embiyan bahagia è alam kubur. Betapa bahagianya para kiai yang selalu mengajarkan kitab kepada santri-santrinya. Bahagia neng alam kubur. Rèng seppo kaulâ, ghuru kaulâ, bahagia samangkèn è alam kubur. Karena beliau-beliau sering menyampaikan ilmu dan sering mengingatkan tentang ilmu kepada masyarakat. Bânnè kèng karna tarèp, saporana kaulâ bilâna bâdâ tamoy dâri Banda Bessa. Ngonjhâng kaulâ. Kaulâ toman konjhângan è kon panakana è Poncogati. Konjhângan è panakana è Poncogati, mangkèn majâdhi'in ngonjhâng. Adâ daerah sebelum Tangerang nèka, Tangerang Bondowoso. Pas langsung atanya ka kaulâ, "Ca, saponapa, Nyai, bisarona ajunan?" "Hah?" can kaulâ. "Ajunan bisarona saponapa?" "Bisaro pertemuan, anu, pertemuan ka'dinto, Nyai, manabi ampon pangajiân." Èngghi embiyan atanya kaulâ règhâna bisarona kaulâ. Perjumpaan kaulâ bân orèng è kassa' pangajiân, embiyan atanya tarifa kaulâ, intina nga' nèka kan, èngghi. Saporana kaulâ, naudzubillah, kaulâ mandhâr ghi' èjâgâ bân Allah, kaulâ ta' toman rip-naripan. Parkara embiyan aparèng ka kaulâ, ya atorè. Ta' aparèng ètètènana, èyonjhâng ta' dâtengnga polè. Bâh, sè pentèng kan ta' mènta, bâh. Parkara èberri', iyâ kala' ajâ èberri'. Naudzubillahi min dzalik. Saporana. Berarti kaulâ mon ghi' narip, pahala saya ghân tarip. Bâ' bilâ jhâ' ngarep è ajunanna Allah. Karena èlmo sè èpadâpa' kaulâ, èlmo sè èkaandi' kaulâ nèka sè membahagiakan saya bâ' bilâ è alam kubur. Mandhâr embiyan kabbhi bahagia ajâ. Mandhâr pamèreng Radio Diana sè ngajhi kètab kabbhi bân para netizen sè ngajhi kètab neng akunna TikTok ka Mambaul Ulum. Mandhâr èpabahagia bâ' bilâ è alam kubur. Amin. Allahumma. Amin ya rabbal. Wa shalawatihim, bân bacaan shalawat kabbhi ahlul jamaah. Ya Allah, adâ' polè jhâ' sè èpènta karo bahagia rè. Matè kadhâng orèng bâdâ kajiân kètab dâ' iyâ kadhâng, duh, la ta' tao sè ngoca'. Alan Nabi, ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bâ'ân bâ' bilâ bân ko' padâ dâ' iyâ rè bahagia, karena maca shalawat. Wastighfarihim, bân minta pangaporana kabbhi ahlul jamaah. Kalabân ngoca'aghi kalèma, "Astaghfirullahal." Ya Allah, mon ta' tao, ya Allah, saporana, Ghustè. "Lidzunubihim," è kaandi' bânnya'-bânnya' dusana kabbhi ahlul jamaah. "Wa nahnu," bân dhinèng kaulâ sadhâjâ, enca'an ahlul maqabir, "la naqdiru, la naqdiru," panèka ta' kellar kaulâ sadhâjâ, "ala syai'in," ing atase sèttong-sèttong, "min dzalika," dâri ka'dissa' madzkur. Kaulâ bahagia karna kaulâ ngèdingngaghi bacaan Al-Qur'an. Kaulâ bahagia karna kaulâ serrèng maca istighfar. Kaulâ bahagia karna kaulâ ngèdingngaghi èlmo. Kèng mangkèn kaulâ pon ta' bisa. Kèng kaulâ tettep bahagia kalabân napa sè èjhâlânnaghi kaulâ neng è dhunnya. Kastana kaulâ, napa sè ta' èlakonè kaulâ neng è dhunnya tentang kabhâghusân, kaulâ kasta. Terakhir, "Wa ammal ladzi," bân anapon dhinèng kang, yakni malaikat, "yanzilu," sè toron pasèra alladzi, "fil aswaqi," è dâlem bânnya'-bânnya' pasar. Pasar-pasar, jâ. Ènga' ini, bâdâ lèma' ghi' buru, kan? Sèttong. Halo, guys. Saya ngaji kitab, guys. Èdingngaghi, guys. Sèttong. Dua. Tello'. Empa'. Kobhurna orèng Islam. Sè terakhir, pasar. Malaikat sè toron è pasar, fayunadi, maka panèka ngolok pasèra alladzi. Alladzi malak. Olokenna dhâbuna malaikat sè toron è pasar, Wa yaqulu, bân adhâbu pasal alladzi, "Ya ma'syaran nasi, he kompolla manossa." Ma'syaran nas, kompolla manossa. Mahlan, hati-hati. Mahlan itu hati-hati. Suwayya, suwayya. Ghallini, suwayya, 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 hati-hati. Ko' mangkat ya? Oh iyâ, suwayya, suwayya. Hati-hati ya. Mon bapa'na bân ibuna bân ngèrèm arè Jum'at, ko' molèya la, Na', èngghi, Pa'i, Ma'i, sènga' ghi, suwayya, suwayya. Ya, sekali-kali bâ'na bahasa Arab dâ' iyâ, malè ta' kuper. Ni mahlan nèka padâ bân bahasana suwayya, suwayya. Suwayya. Mahlan, atè-atè, dhâbuna malaèkat. Ngastètè. Mahlan nèka artèna ngastètè, mahlan, hati-hati. Fa inna lillahi ta'ala, maka saongghuna panèka èkaandi' Allah Ta'ala, satwatin, ponapa bânnya'-bânnya' peccot. Ghustè Allah nèka andi' peccot, can malaèkat. Tè-atè bân. Neng è pasar bân tè-atè, neng è dhunnya bân tè-atè. Peccot, wa niqmatin, bân bânnya'-bânnya' sèksa. Niqmatin. Mangkana sampèyan mon ngoca' ni'mat bân nikmat, beda. Nikmat sèksa. Ni'mat paparèng Allah. Faman, dhâbuna malaèkat, maka pasèra orèng, khasyiya sè tako' pasèra man, satwatahu dâ' ka peccotta Allah, dâ' ka bânnya'-bânnya' peccotta Allah, wa niqmatahu, bân bânnya'-bânnya' sèksana Allah, falyudawi, ghânèka wauna noro' ka ghânèka, jâ. Kèng sapasina sala nyabâ'ân ghi. Sapasina nyabâ'ân èsabâ' antarana dal, alif, bân waw. Bâjâna sapasina samarèna waw. Ghânèka waw noro' ka dal, bânnè noro' ka jaraha. Falyudawi, maka beccè' ngobâtèna bâ'ân, maka beccè' ngobâtèna pasèra man. Jarahatahu, dâ' ka lokana man. Artèna loka ghuwâ alako dhusa, jâ. Mon alako dhusa, cepet-cepet totop dhusa ghânèka, obâdin kalabân mènta sapora ka Allah. Hatta yatuba, sampè' atobât pasèra man, min dzunubihi. Nah, dhi' empèyan mon tadâ' ha'en berri'. Neng kètab sèttongnga bâdâ ha'en. Min dzunubihi, dâri bânnya'-bânnya' dhusana man. Maka mon bâdâ orèng atobât, makè sala, alako dhusa, pas atobât, dhâbuna malaèkat, "Syawwaqnakum." Kerrong sèngko' dâ' bâ'na kabbhi. "Falam tashtaqu," maka ta' kerrong bâ'na kabbhi. Malaèkat-malaèkat kerrong ka manossa sè aparènga rahmat bân rejekkè. Tapè manossana terkadang sè lalai, ta' ghellem kerrong ka malaèkat bân ka Ghustè Allah, karna ta' ngalakonè parèntana Allah. Khawwafnakum, khawwafnakum. Kobâtèr sèngko' dâ' bâ'na kabbhi. Khawwafna nèka kan asal, ma'na asal tako', tapè mangkèn ma'na kobâtèr, khawatir. Khawwafnakum, kobâtèr sèngko' dâ' bâ'na kabbhi. Falam takhafu, maka ta' kobâtèr bâ'na kabbhi. Laula rijalun, lamonna tadâ' pasèra bânnya'-bânnya' orèng lakè', khusya'un, sè khusyu'. Ya, sakèng tadâ' pas orèng abhâjâng pas ta' khusyu' kabbhi dâ', Ca. Tapi enggak. Tidak semuanya orang sholat itu tidak khusyuk. Pasti ada yang khusyuk di antara berjamaah-berjamaah yang ada. Wa sibyanun, bân bânnya'-bânnya' na'-kana' kènè'. Rudda'un, sè nyoso. Wa bahaimu, bân bânnya'-bânnya' hewan. Summa rutta'un, maka karè-karè sè ngowan, sè ngowan hewan. Wa bahaimu, bân bânnya'-bânnya' hèwan, summa rutta'un, maka karè-karè pengembala. Bahasa Indonesianya. Tapi bahasa Maduranya sèngowan. Wa syuyukhun, bân bânnya'-bânnya' orèng seppo, rukka'un, sè aruku'. Mon ghi' bâdâ jârèya kabbhi, orèng la towa kèng ghi' tettep ibadana mapan. Apa polè na'-kana' ngodâ. Mon la tadâ' jârèya kabbhi, orèng lakè' pas tadâ' sè khusyuk, bhâjâng na'-kana' kènè' la tadâ' sè nyoso sama sakalè. Maka la subba, maka ètoronnaghi, èghiliyaghi, alaikum, ing attasè bâ'na kabbhi, dhâbuna malaèkat, al-adzabu, ponapa sèksa. Sobban, kalabân ghiliyân ongghuwân. Èpatoron sèksa nèka dâri Ghustè Allah. Mon tadâ' kabbhi nèka kabbhi. Sè èsebbhuttaghi bhuru tadâ' orèng lakè' abhâjâng khusyuk. Tapi alhamdulillah, sampai hari ini kita masih diberikan kekhusyukan. Umpamana sèttong waktu ta' khusyuk, di waktu yang lain kita masih diberi kekhusyukan. Bayi-bayi ghi' bânnya' sè nyoso, hèwan-hèwan sè bânnya' sè ngowan kèyan. Orèng seppo ghi' bânnya' sè aruku' ka Allah, mangkana jhâ' kobâtèr. Maka sèksa ta' kèra ètoronnaghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ruwiya an Aisyah radhiyallahu ta'ala anhuma, wallahu a'lam bissawab.